Bujur, sibenaken doa paginta i bas erpagi-pagi enda, sikataken bujur man Tuhan Dibatanta, sehat-sehat, banci ka kita ngikuti doa pagi i bas erpagi-pagi enda. Mari dage sipuji Tuhan, i bas erpagi-pagi enda, sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, tanda pengataken bujurta. Man anak kami Esri, bandu laguna, anakku. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden ria. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami reh ngataken bujur man baNdu, o Bapa. I bas erpagi-pagi enda, o Tuhan, igejapken kami kal uga keleng ras lias ateNdu si ialoken kami i bas erpagi-pagi enda. Enggo itemaniNdu, Tuhan, ikawaliNdu kami, Bapa, i bas pertunduh kami. Enggo ipemedakNdu kami, Tuhan, i bas erpagi-pagi enda. Alu dem keriahen, sehat-sehat kami kerina, Bapa. Ras erpagi-pagi enda, Tuhan, banci ka kami ngataken bujur, ersembah muji Kam arah doa pagi kami i bas erpagi-pagi enda. Meriah kal ukur kami, o Tuhan, dingen malem kal ate kami. Pasu-pasu si ialoken kami tep-tep erpagi-pagi enda. Bapa, ertoto pe kami i bas erpagi-pagi enda. Bagi kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas erpagi-pagi enda, Tuhan. I ja si enggo ngiaturken doa pagi i bas erpagi-pagi enda. Kerina kami anak-anakNdu si ikut mbuat bagin i bas erpagi-pagi enda, ipasu-pasundu. Terlebih-lebih anakndu, pertua kami, pertua kami, Nande Jes, pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana, si niapken link doa pagi kami setiap pagi. Bage pe pertua kami, Nande Yosa, si ngaturken perdalanen doa pagi kami. Bage pe anak kami Esri, si mbuat puji-pujin setiap erpagi-pagi. Bage pe aku i bas erpagi-pagi enda, Tuhan, sebagai MC. Mari, Tuhan, KesahNdu si Badia si nampati kami kerina. Pasu-pasundu kami kerina, berekenndu kesehaten damai sejahtera man kami kerina. Bage pe terkhusus bagi diaken kami, emeritus kami Nande Jesaya, si nehken katandu i bas erpagi-pagi enda. Pasu-pasundu ia, Tuhan, berekenndu kemalemen ate man bana, berekenndu kesehaten si paguh man bana. Tuhan, Kam dage si masu-masu persikapen diaken kami i bas erpagi-pagi enda, gelah kata Tuhan si ialoken kami i bas diaken kami i bas erpagi-pagi enda, banci jadi tendang kami i bas ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Mari Tuhan, man bandu saja endesken kami kerina perdalanen doa pagi kami i bas erpagi-pagi enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami, reh kami ngataken bujur man bandu. Amin. Mari ka dage, sinaikken lagunta, sope langa seh kata Tuhan man banta. Ini anakku Esri, kan bereken dulu lagunta. Man diaken kami. Hah? Mari ras kita. Ini enggo danci benakenndu. Mari ras kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu, Bapa. KekelengenNdu si la erkeri-keri nandangi kami, seh ku bas paksa jam erpagi-pagi enda, Bapa, igejapken kami tuhu-tuhu. Enggo kami pulung, Bapa, i bas link Zoom enda, guna banci ikut i bas doa pagi. Iogeken kami ate kami sada bagin i bas pustakaNdu si badia, gelah jadi pergegeh man kami. Tuhan Dibata si masu-masu, gelah banci kami kerina alu teneng janah ngaloken kataNdu. Tuhan, enda me pertoton kami, reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Penebus ras Pematang kegeluhen kami. Amin. Ya, aku mindo persentabin lebe bahwa erbinai nca pedarat, nca tama diakenta, tama pertuanta bas grup, maka kuteh, kuinget nari aku si bertugas. Aku labo ngataken bahwa lanai kuinget, lanai kubaca erkiteken situasi ihadapi kami bas geria mekar, tapi telu wari berturut-turut bahwa kami mulih-ulih ku rumah senina turangta Nande Tawan, jenari mulih pe ku rumah di atas jam 12 berngi untuk mempersikap kerina keluarga. Jadi, badan pe kurang fit, e maka kuogeken jenda nari i bas renungan santapan harian. Kuogeken i bas Amsal 29 ayat 16 sampai 27. Amsal 29 ayat 16 sampai 27. Jika orang fasik bertambah, bertambahlah pula pelanggaran, tetapi orang benar akan melihat keruntuhan mereka. Didiklah anakmu, maka ia akan memberikan ketentraman kepadamu dan mendatangkan sukacita kepadamu. Bila tidak ada wahyu, menjadi liarlah rakyat. Berbahagialah orang yang berpegang pada hukum. Dengan kata-kata saja seorang hamba tidak dapat diajari. Sebab walaupun ia mengerti, namun ia tidak mengindahkannya. Kau lihat orang yang cepat dengan kata-katanya. Harapan lebih banyak bagi orang bebal daripada bagi orang itu. Siapa memanjakan hambanya sejak muda, akhirnya menjadikan dia keras kepala. Si pemarah menimbulkan pertengkaran, dan orang yang lekas gusar banyak pelanggarannya. Keangkuhan merendahkan orang, tetapi orang yang rendah hati menerima pujian. Siapa menerima bagian dari pencuri, membenci dirinya. Didengarnya kutuk, tetapi tidak diberitahukannya. Takut kepada orang mendatangkan jerat, tetapi siapa percaya kepada Tuhan dilindungi. Banyak orang mencari muka kepada pemerintah, tetapi dari Tuhan orang menerima keadilan. Orang bodoh adalah kekejian bagi orang benar, orang yang jujur jalannya adalah kekejian bagi orang fasik. Temata, sendah orang jujur siap dibenci. Sebagian besar kita tentu mengenal istilah ABS, asal Bapak senang. Sindiran ini ditujukan kepada orang yang suka menjilat orang lain demi memuaskan atasannya. Ia melakukan apa pun walau hal itu berlawanan dengan hati nuraninya, bahkan bertentangan dengan kebenaran sekalipun. Firman Tuhan hari ini mengingatkan bahwa di sekitar penguasa akan ada banyak orang yang mencari muka. Ayat 26, Kehadiran mereka menghasilkan pelanggaran, ayat 16. Mereka menyetujui kebebalan dan kesombongan serta mengambil untung dari kejahatan seperti korupsi. Kitab Amsal membandingkan orang fasik yang takut kepada pendapat orang lain dengan orang jujur yang takut akan Tuhan. Orang yang jujur seperti itu merupakan buah didikan dari nasihat dan teguran. Pedomannya adalah hukum dan ajaran Tuhan. Ayat 17 sampai 19. Ia memiliki pendirian pada kerendahan hati dan keadilan sehingga ia tidak akan menjadi seorang penjilat atau pencari muka. Ayat 23, 26. Orang yang takut akan Tuhan pasti menolak sikap ABS. Orang yang jujur berbicara dan bersikap secara apa adanya pada waktu yang tepat. Yang diincar bukan kekuasaan dan uang, bukan pula posisi sebagai kesayangan penguasa. Sasarannya adalah hidup benar dan tentram, sebab Tuhan adalah segalanya baginya. Demi kejujuran, ia rela menghadapi risiko dibenci oleh orang-orang fasik. Ayat 27. Firman Tuhan mengajarkan kepada kita semua untuk menjadi orang jujur. Namun, perlu diingat, menjadi orang jujur harus siap dibenci. Kita bisa dianggap penghalang atau orang yang sok suci. Untuk itu kita perlu dilatih sejak dini. Pola hidup jujur di rumah dapat melahirkan generasi yang hidup jujur di tengah zaman yang penuh kebohongan ini. Karakter jujur dapat menjadi kesaksian yang nyata bagi banyak orang di tengah masyarakat. Marilah kita bertekad untuk hidup jujur. Tak ada kata terlambat untuk memulainya, dan tak perlu takut untuk hidup jujur. Siapa yang percaya kepada Tuhan akan dilindungi dan diberkati oleh-Nya. Biarlah kejujuran menjadi identitas kita. Ya, kutambahi sitik erkiteken orang jujur siap dibenci. Maksudna aku labo kalak si jujur. Labo aku membela bahwa aku kalak si jujur, tak siap. Tapi aku siap dibenci, enda usur terjadi man bangku, erkiteken mulai lenga pindah, lenga mekar klasista, aku melatih kor Moria Klasis Jakarta Bandung, kenca mekar melatih Moria Klasis Jakarta Denpasar. Jadi mulai melatih i Jakarta Bandung dua periode sebagai pengurus Moria Klasis dan melatih kor. Siap dibenci enda ndai, ya, adi aku ngajar kor dilo mungkin dilo Runggun Telu Sada, Moria Runggun Cilengsi, sange usur. Pertama kukataken bahwa adi kena tersinggung, ula dilo kena aku melatih. Adi kena gampang tersinggung, ula dilo kena aku untuk melatih kor i jenda. Bagelah ningku. Sampai Mamre i Cikarang, Moria Cikarang. Jadi, maksudna labo kai pe bahwa saya lebih mementingkan bahwa pujian untuk Tuhan itu harus benar-benar pujian, ula asal-asalan. Jadi, adi la kena siap untuk tersinggung, ula aku suruh kena ningku. Jadi, melala si la suka bage man bangku, ya, melala la suka. Tapi penampilan-penampilan usur setiap kor bahwa kalak mengatakan, "Ya, mejile kor kena," nina. Jadi, labo aku si terpuji, tapi tim kor e kerina menerima pujian, tapi ningku kembalikan pujian buat Tuhan. Kita labo pantas ipuji, tapi kembalikan pujian-pujian dari manusia itu untuk Tuhan, karena Tuhan yang patut dipuji. Jadi, usur la suka erkiteken ya disiplin, adi lit salah, langsung kukataken kam salah. Nah, jadi labo, la kari pas lalap adi la kukataken jelmana ise si salah. Jadi sampe pernah icililitan bahwa ia enggo depan pe kusuruh kundul. Nah, kusuruh kundul erkiteken kai. Sekali denga ia reh latihan, dia berani untuk berdiri di depan untuk ikut kor, sementara kerina Moria berulang-ulang sampai sektor si ndauh pe i Cilangkap nari ikut latihan, ia deher rumah la banci reh latihan, giliran bernyanyi, ia atena si arah lebena. Aku la suka bage. Jadi siap dibenci, begelah siap dibenci. Tapi puji Tuhan banci kerina erdalan alu mehuli, dengan siap dibenci saya semakin kuat, ya. Dengan siap dibenci saya semakin kuat untuk i bas pelayanan, labo mundur begelah, labo mundur, tapi terus, terus saja bage, karena pelayanan lebih berharga dari segalanya. Jadi endam ia bahwa sebagai kesaksianku jenda bahwa saya siap dibenci, tidak siap dipuji, ya, siap dibenci. Jadi bagendam kita i bas pelayanan, tapi gelahna kita tetap setia, amin pe sikataken si sebenarna, jujur kita ngataken si benar, tapi lembeh ate kalak, enda urusan kalak, tapi hubungenta ku das tetap sikataken bahwa yang benar itu adalah benar. Jujur kita ngatakensa bahwa yang terbaik itulah mengatakan yang terbenar. Si barendam ipeseh kami arah kesaksianku sitik. Bujur, mari ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami, Bapa, i bas kataNdu si enggo iogeken kami i bas Amsal 29 ayat 16 seh 27. Pasu-pasuNdu kami, gelah kami pe banci jadi kalak si jujur, amin pe nembeh ate kalak ngenen kami, tapi tek kami, Bapa, i bas kami ngataken si sebenarna, bahwa em kebenaran si harus ipeseh kami, en sesuai arah Kata Dibata. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu Kata Dibata, gelah banci erguna i bas kami ndalanisa. Bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Bujur. Bujur, Diaken kami. Pedas kam sehat, Diaken. Oh iya. Enda sitik saja karena terlambat tidur saja nge enda. Enggo melala kata Tuhan sialoken kita i bas pagi enda. Anak Tuhan harus jujur, biarpun dibenci orang. Bas kita ndalani kegeluhen enda, enggo ndai sada pergegeh man banta kerina i bas kesaksian Diaken Emeritusta. I bas ndahiken dahin Tuhan e, kita harus jujur. Kita harus takut man Tuhan. Walau kai pe nini kalak, serahken aja man Tuhan. Sebab e kin si ngena ate Tuhan. Bujur. Gundari seh kita ku doa syafaat. Kai si harus lit denga si man totonkenta? Kak, bas kami nari, Kak. Iya. Kemarin Diki udah sidang skripsinya, udah lulus. Untuk proses selanjutnya supaya dipermudah dan diberikan kelancaran untuk ngurus untuk wisudanya. Iya. Di Medan ya, Kak? Kapan sidang belum tahu ya? Udah, Kak, udah kemarin. Kapan wisuda belum tahu ya? Nah, wisudanya dalam waktu dekat kita upayakan supaya bisa prosesnya diberikan kemudahan, kelancaran. Iya. Ya, bujur, Kak. Ya. Bapak Andre si sakit, Ande Liset, pemulihan, Pertua Bapak Daniel, pemulihan. Ise nari, ise si sakit la lit, sehat kerina kerina. Dek. Tuh. Doa syafaat, ah? Hah? Doa syafaat enggo dung kerina? Enggo. Nah, sope langa kita seh ku doa syafaat, mari sipuji Tuhan. Bandu lagunta, anakku Yasri. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi. Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas ndele tah pe susah, Ia mereken dalan pulah. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka. Dibata si pejumpa kita. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur seh bas paksa genduari enda, i bas rangkaian acara banci idungi kami arah doa syafaat enda, Bapa. Tuhan Dibata, Kam si masu-masu kami kerina si hadir. Tuhan si nemani kami, Bapa. Bage pe kerina perpulungen Tuhan i bas runggun Tambun enda. Ntah uga gia keadanna sekali pe, meriah ukur, amin pe ntah la meriah ukur, tetap temanindu anak-anakndu enda kerinana, Tuhan. Bage ka pe, Tuhan, kerna piga-piga anakndu si gundari i bas pemulihen, i bas piga wari, piga minggu si lewat ia lit i bas keadaan sakit. Senina turang kami Nande Liset, pertua kami Bapa Daniel Ginting, i bas pemulihenna pe Tuhan, Kam si masu-masu, gelah i bas proses enda Bapa, seh waktuna pagi ia sehat tuntas. Tuhan Dibata tetap si nemani. Bage ka pe Tuhan, terkhusus Bapa Andre Barus, metedeh kal ate kami, gelah ia pe berekenndu kesehaten, kejuah-juahen. Tapi Tuhan, kerina enda i bas rencanandu. Kerina si ialamina Bapa, gelah tetap ia erkiniteken man bandu. Ula ndabuh kinitekenna, rikutken kerina keluarga Bapa. Tetap mereken semangat man Bapa Andre. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kerina anak-anakndu enda. Bage ka pe Tuhan, anakndu si enggo ndekah sakit, Tuhan Dibata si masu-masu, turang senina kami Nande Ina Kacaribu, Nande Teza, anak kami Oki, Devi, Deva enda pe Bapa, serahken kami kerina man bandu. Kam si masu-masu tek kami. I bas waktuna pagi maka anakndu enda sehat tuntas tek kami Bapa, maka la terligen matandu, la Kam tutup mata, tapi jamahen tanNdu si njamah ia, sabap tek kami Bapa i bas jamahenndu e la lit si metahan. O Tuhan, bage ka pe anak kami Diki Kaban si ibegi kami maka ia enggo lulus i bas sidang, meriah kal ukur kami. meriah kal ukur keluarga, orang tua, ras adik-adik, enda pe Bapa, i bas mempersiapkan kerna wisuda, enda pe gelah lit kemudahan, kelancaran, banci kerina erdalan alu mehuli, banci anakndu enda, anak kami Diki, banci ia mempersiapkan kerinana alu meriah ukur, erkiteken i bas sidang pe enggo iterimana hasil kelulusan. Temanindu anak kami enda Bapa, amin gia ndauh i bas orang tua, tapi tetap ukurna mandiri ia, i bas kai kerina si enggo irencanakenna, banci enda kerina erdalan alu mehuli. Endesken kami Bapa, anak kami Diki, rikutken ras diaken kami, bage pe naras kami, ras agi-agi keluarga kerinana. Tuhan Dibata tetap si masu-masu, bage ka pe Tuhan kerna panitia si enggo ipilihndu i tengah-tengah gereja enda. Panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia penyusunan sejarah, panitia kerja rani, Tuhan Dibata si masu-masu anakndu enda kerina, tetap sehat mejuah-juah. Kerina si enggo rencanakenna pagi, seh pagi kuari hari hana, enda banci mehuli kerina erkiteken bekas campur tangan Tuhan. Tuhan Dibata, enda me pertoton kami man bandu, Kam Tuhan si masu-masusa, tek kami, toto kami enda enggo ijawabndu. Alemi kami bas salah lepak kami, Tuhan. Gelah kami pe metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Reh kami ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga, bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Bujur i bas doa paginta erpagi-pagi enda. Selamat berjuang i bas ndalani kegeluhenta. Tuhan si nemani, Tuhan si ngkawali kita, Tuhan si masu-masu kita kerina, terpuji gelar Tuhan. Selamat pagi dan selamat beraktivitas. Sehat-sehat kita kerina. Bujur. Bujur, selamat pagi. Pagi.